Tilbúinir? Yes. Það var ekki bara mikilvægast að klára þetta og gera það svona. Þetta svona smá brösu að byrjun. Já, klálega. Við fannst þér líka bara við byrjuðum hvoraðan hálfleikinn vel. Svona, en fannst við bara að vinna okkur vel inn í leikinn og gerðum það sem við þurftum. Við fannst við, já, bara úst, flott að vinna 3-0, halda hreinu og hérna. Og skora þrjú mörk, bara virkilega gott. Ertu ánægð með frammistöðuna heilt yfir? Hvað sérðu? Ertu ánægð með frammistöðuna heilt yfir? Já, bara algjörlega. Við getum verið ánægð með þrjú stig hérna heima. Við tölum alltaf um það. Við ætlum að klára þessa leiki hérna heima þetta gat alveg verið einhvað bananahýði og allt það, en mér fannst við bara að tækla þetta verkefni mjög vel og sýndum bara, þeir fengu ekki mörg færi og við heldum bara heldum við burtu frá markinn nema kannski fyrstu tíu mínútur. Er ekki þetta samhliða skóla að skora fyrsta mótsmarkið er svona í keppnismark síðan 2016? Jú, klálega, það bara virkilega gott að fá hann aftur í gang, gott að fá mark og líka Jóndaði, hann hefur ekki skorað í hvað þrjú ár, þannig að, þú veist, virkilega gott að fá báða frammeirinn sem spilið í dag á blað og ekki bara þeir, þetta var bara heilt yfir bara fín spilamennska og heldum boltanum ágætlega á köflum og við vorum kannski vonir aðeins og sloppi í lokin þar á mér og bara veist, svona einfaldarsendinga sem að klippu en kláruðum verkefni vel. Með fullri vinningu þegar þá er verkefni á þriðjudaginn og búist í að það verði erfiðar. Já, klálega, það verður allt annað leikur, við vitum það, við tókum kvöldi í kvöld til þess að hérna recovera og endurhlaða batteríin og hérna svo einblínum á Albaníu sem að verður eins og þú segir erfiðara leikur, kannski meiri mótspyrna en við þurfum að hérna tækla það verkefni eins og í dag bara á tánum og spila okkar leik þá vinnum við þann leik líka. Hvernig var að vera aftur í 4-4-2 og 9-11 sem byrjaður mennirnir sem að byrja á þetta leikja veginn? Já, það er svona back to basics eins og maður sagði. Bara, þú veist, við kunnum þetta allt, við vitum alveg hvað þarf að gera, hvað systemi spilum eða hvað leikkerfi og það veit allir hvað felst í því verkefni sem að hver auðvitað tekur sér og það bara, þess að segja, jákvætt að við skilum sér í þetta. Var ekki bara gaman að spila á blautu vellinu? Jó, það var smá rigningu og það bara kósí. Það ekki búið að rigningu í Katar heil lengi, þannig fínt að var smá rigningu. Frábært að vera með svona mörg stig eftir þessa marga leiki í þessari undankeppni. Jó, erum við ekki hálfnaði núna. Þannig að það eru fimm leiki búnir, við næstu fimm verða þú veist, mikilvægasti leikir Íslandssögunar, eða ekki, alltaf þannig. Þannig að það verður bara, við höfum að halda áfram, við erum ennþá í þessu og við erum enn að bæta okkur og við erum bara á fínu skriði, við erum ánægði með 4-1 og 1 tap. Tapið var kannski aðeins svo slæmt á móti frökkum en samt sem áður ánægðir með hvernig við erum búin að tækla þetta allt. Bara fætt að vera komandi í ferðalagi? Já, bara get ekki beðið þér að fara til Albaníu aftur okkur.